Nettẓall kan lfara'iḍ, ur nettẓall nnawafil. Aṭas i yesteqsan akkagi. Weltma-tneɣ Amal Iwwira, tagi. Iwwira, d aseqsi. Atan, ma nkemmel tagi. Sual aneggaru, idan ad d-nini, nekkni acu as-nini i tagi? As-nini ma yella tura xems ṣalawat-agi, nenna-d d lferḍ, nefhem-d fell-asent. Ayen yiwen ilaq ad ikemmel cwiya n ssunan-agi. Tamezwarut, axaṭer yawm lqiyama, yawm lqiyama, ayen ayen lexṣaṣ. Ṛebbi as-yini i lmalayka, walim kan ma qeɛdet ṣṣalawat-agi, tiẓalliyin-agi xemsa. Yenna-k ma qeɛdet, lḥemdullah. Walakin anwa i izemren ad tt-isqeɛɛed? Ad d-nini amek i qeɛdet. Ilaq lweqt-nsent. Ilaq ad yili tesɛant lxucuɛ. Ur ttili ara leɛqel-ik iruḥ. Ilaq ad yili sɛant larkan-ines. Ilaq ad yili sɛant ccuruṭ ṣṣiḥḥa wa ccuruṭ lwuǧub, ccuruṭ. Meɛna lexṣaṣ yella, yella. Yella, yella lexṣaṣ. Ɣef annect-agi Ṛebbi as-yini i lmalayka, walim kan ma yesɛa zzyada, as-yini yesɛa Ṛebbi. Acu yesɛa? Yesɛa rawatib. Rnum-as ihmal lfara'iḍ-agi rawatib, i wakken ad kemmlent tiẓalliyin-ines. Tis snin yeɛnan wanect-agi, win iḥemmlen Ṛṛasul, d win i t-itebɛen. Ṛṛasul iḥemmel tiẓalliyin-agi, ad ten-netbeɛ, ad nettẓalla cwiya akkagi, ayen i nezmer. Tura amek i d-qqaren imusnawen, Ṛebbi acu d-iqqar deg wanect-agi? لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Iqqar-asen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni ma ken-numer ɣef lḥaǧa, آتوا ما استطعتم. Ayen i tzemrem. Ad nedɛu Ṛebbi wakken ad aɣ-iweffeq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-yeɛfu Ṛebbi, a Ccix Ɛebderreḥman, lmendad n nnuba-agi n wass-agi.